Evel ar memes mod. Memes tra ez vez en galleg hag en brezhoneg. Pe e vije ar bugel o teskiñ brezhoneg pe ne vije ket, ne cheñch netra. Al levrioù zo bet lakaet en brezhoneg en e fin. Ar memes re int, penn-da-benn. Ha just a-walc'h, aze zo Anne deus an trede klas hag Anne deus pempvet klas. Heñvel int deus ar re all hag alies ar pezh a zo ar vugale a ra kaout ar penaos al levr en galleg evit o zud ba'r gêr. Hag alies ne ouzont ket brezhoneg hag gwelloc'h evit evit o zud m'o deus c'hoant sikour anezhe un tamm ba'r gêr, gwelloc'h eo kaout al levr en galleg ba'r gêr. Ni war-lerc'h. Alors, pelec'h kaout al levrioù-se just a-walc'h? Pezh zo un dra zo anvet TES ba Sant-Brieg, ti-embann ar skolioù amañ. Moaien da gaout war internet hag produit ar bern traoù gwell-se, produioù, production amañ. Levrioù a bep seurt deus evit ar re vihan betek ar re vras, tout pezh zo aet da gaout evit ober skol, pe skolioù bihan, skolaj ha lise war-lerc'h. Kavet vez a bep seurt, troet vez ar bern levrioù bep bloaz hag moaien zo kaout ba dafar traoù danvez d'ober skol. Gant TES. Ha TES a zo en Sant-Brieg. N'eo ket pet a dud zo labouret eno, un dek bennak a gav din. Lakaet vez ivez skolaerien pe kelennerien da dreiñ levrioù, da sikour evit kas evit ma vije muioc'h-mui a draoù gant an dud, quoi, gant ar re a zo oc'h ober skol, evit labourat gant ar vugale. Neuze war TES e vez kavet an dra-se. An hini war-lerc'h. Bon, evit labourat e memes mod hag ar pezh a ra Julie, ret eo kaout traoù da ginnig d'ar vugale hag ar pezh a pezh vez graet, pe e vez implijet traoù zo bet graet gant TES just a-walc'h a oa just a-raok, traoù propr o klask kemer traoù deus ar vro, quoi. Amañ pa vez Diskit penaos penaos emañ an dud o vevañ war Enez Eusa. Gwelloc'h eo kemer Enez Eusa, n'eo ket un enezenn zo ket pelec'h, er mor Mediterane, kreizdouar. Evel-se evel ar vugale ivez un dra tost hag aesoc'h evit displegañ. Pe e vez savet ganin ivez fichennoù evel-se, amañ ba amañ eo simpl a-walc'h da gompren pezh a o chom en Enez Eusa. Mont a ra evit forzh piv e vefe, war un tamm brezhoneg. Amañ war-lerc'h, ba un istor ez ur bern gerioù, geografiezh surtout, gerioù a bep seurt zo. Hag amañ, bon, buhez ar beizanted mont a ra c'hoazh, quoi. Moaien zo kompren, quoi. Met war-lerc'h ar ger-se zo diaesoc'h un tamm, quoi. Krennamzer zo evit krenn amzer, âge moyen, le Moyen Âge, quoi. Ret eo kaout ur ger evit an dra e-giz, quoi. Ar buhez ar beizanted er Grennamzer war-lerc'h e traoù simpl a-walc'h, peogwir e gerioù, gerioù deus Eus an ti-feurm gerioù deus diwar ar maez gwechall kwa. Hag pe neuze e vez savet ar fichennoù ganin pe implijet vez traoù bet graet gant pe gant tud all pe gant TES. War-lerc'h, just a-walc'h, pezh a lâr Mike afer ar gerioù zo forzh pa oar ar vugale o sevel frazennoù, ober frazennoù, war-lerc'h pezh a vank evel-just e gerioù kwa. E vez klasket ober e chom gant traoù simpl evel peus diskouez bremaik e oa penaos fonction petra evel-se tost a-walc'h met ne vije ket re gollet ar vugale memes tra hag me klask a ran ober memes mod quoi. Hag bon demografik, demografel, ekonomi, ekonomiezh, bon tout se zo tost a-walc'h n'eo ket diaes evit ar vugale deskiñ. Met a-wechoù n'eus ket moaien quoi. N'eus ket moaien lâr tout gant gerioù gwechall pe gant traoù simpl. Hag amañ, ben, ret eo ret eo kaout gerioù evel-se evit ar vugale diaesoc'h un tamm derc'hel soñj deus traoù seurt-se quoi. Périurbanisation, alors. Tro kêriekadur. Kêr ar gêr a vil, benn fin, ha tro. Périurbanisation zo ar fed e vefe muioc'h-mui a dud o chom tro-dro d'ar gêr. E tro kêriekadur, gerioù ispisial un tamm, met ret eo ret eo ober gant gerioù evel-se ivez. E galleg ivez, hein? Ya, e galleg ivez, hein. Pa, soñjal a ran bep tro e soñjan barzh ar, ar ger maladie nosocomiale. Hein, peseurt e soñjan. Peogwir bet 'm eus bet klevet an dud a ran, ah, n'eus ket komprenet dre ziaes. Ah ya, te oar deus pelec'h e teu nosocomial? An dud a oar eo ar c'hleñved vez tapet barzh an ospital, met mod all n'eus den ebet hag a oar deus pelec'h e teu quoi. Evel-se ma kinnig a reont ivez gerioù gerioù nevez, ba espace evit espace alies e geografiezh e vez implijet kalz hag alies e implijont da takadoù. Bon. N'on ket plijet me atav gant pezh a implijan. Met petra lâret d'ar vugale mod all quoi, den ivez quoi. A-wechoù n'eus ket gwelloc'h quoi. Ret eo d'ar vugale memestra deskiñ un nebeud gerioù un tamm diaes. Hag evit sikour ac'hanomp, pa zo bet savet traoù gante evel an dra-mañ, emañ zo kaoz a-walc'h dija, met amañ zo gerioù e-barzh diwar-benn an ekonomiezh, geografiezh hag an istor, hag e klaskomp ar re zo ober memes micher ha me, klask implijout ar memes gerioù memes tra. E vefe ar gwellañ memes tra, vijemp tout o implijout ar memes tra. Eus pezh a lâren adalek ar penn-kentañ en afer gerioù, dra vras an dra-se, sevel frazennoù zo un dra all war-lerc'h. Pa teu a-benn an dud da sevel frazennoù war-lerc'h, ret eo deskiñ ar gerioù, forzh penaos ret eo deskiñ e-barzh skol emaint. Setu. Merci.